ja on jäänud ainult üks rühm, kuues rühm. Ja tervitame aplausiga meie kohtuniku Salvatore Tripoli Itaaliast. Ja teeme aplausiga väga kaunitele koertele kuuendast rühmast. Tunker, Saarma koer, Rhodesia Ridgeback, Pesukaru koer, Vere koer, Dalmatsia koer, Soome hagias, Šveitsi Berni hagias, Portselan hagias, Itaalia hagias lühikarvaline, Bayeri verekoer, Piigel, Vendeeni suur Basset Griffon, Vendeeni väike Basset Griffon, Bretoni liivakarva Basset, Normandia Artesia Basset ning Basset Hound. Teie ees kuuenda rühma tõu parimad koerad täna. Ja täna on see viimane võistlus. Nii et kui siin saavad välja kuulutatud neli parimat, siis tänaseks päevaks saabki näitus läbi. Aga homme jätkame siin juba ülejäänud FCI viie grupiga ja päeva lõpus homme tuleb Best in Show, kus valitakse kõige kaunim selle näituse koer. Nii et homme algab jälle kõik peagu otsast peale. Kohtunik on valinud jätkama Basset Houndi, Normandia Artesia Bassetti, Piigli, Itaalia hagia lühikarvalise ning Dalmatsia koera. Suur aitäh kõikidele ülejäänutele! Ja teie ees Basset Hound! Normandia Artesia Basset. Piigel. Itaalia hagias lühikarvaline. Dalmatsia koer. I made my reservation. I'm leaving town tomorrow. I find somebody new and there'll be no more sorrow. That's what I do each time, but I can't follow.
neljas koht. Seguccio italiano per la corto. Italia hakias lühikarvaline. Kolmas koht. Normandia artees ja passat. Teine koht. Passat haund. Ja esimene koht. Piigel. Suur aitäh ka Dalmaatsia koerale. Ja ongi tänaseks kõik. Kõik võistlused, mis on planeeritud, on täna ära peetud. Parimad koerad välja valitud, parimad junior handlerid välja valitud. Homme jätkub Balti võitja näitus siin staadionil. Loodetavasti täpselt sama kauni ilmaga. Tulevad juba uued koerad, handlerid, uued võidud. Ja kallis publik, me ootame teid homme kindlasti siia tagasi. Kohtumiseni!